Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah, la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah, amma ba'du. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pemuda-pemudi, jamaah sadayana nu sami-sami miharap ridho Allah Subhanahu wa taala. Allah anu Al-Wahhab, Maha Pemberi karunia. Karunia Allah tak terhingga, ya, anu dohir oge anu batin, urusan dunia oge urusan agama. Allah nu maha menyempurnakan nikmat kangge hamba-hambana kalebet ka urang sadayana nu hadir dina waktos ayeuna. Mudah-mudahan hadirna urang di ieu tempat mangrupikeun sarana atanapi wasilah sukang lantaran tiasa ngajantenkeun urang hirup makin berkah, ya, keluarga makin sakinah, murang kalih urang oge soleh-solehah. Amin. Bapak, ibu-ibu anu hormatan simkuring sadayana, dina kesempatan ayeuna simkuring bade ngebahas tentang at-tadarruj fit tarbiyah, nyata kebertahapan dalam mendidik, ya. Jadi ngebahas, ya, kebertahapan dalam mendidik, pentingnya kebertahapan dan seperti apa kebertahapan itu. Insyaallah ia mangrupikan materinya nu sederhana, ya, ringan lahnya, ringan, anu abot mah simkuring, ya, ibu-ibu, ya, 88 kilo, ya, begitu, ya. Jadi tos ngirangan eta teh, Bu, ya. Dan insyaallah materi nama sederhana, ya, mudah-mudahan tiasa dipraktekeun, ya, terutama dina ngedidik murang kali. Kenapa penting ini dibahas? Satu, mendidik sama dengan menanam. Ya, mendidik sama dengan menanam. Allah nguningakeun eta dina Quran surat Ali Imran posisi paling handap teh ayat ke-37. Ya, pami telepat ayat ke-37. Itu tentang kisah Imron. Hebatna kisah Imron, 200 ayat nami suratna Ali Imron. Keluarga Imrona dikisahkan tidak lebih dari 1 halaman. Nyata di ayat ke-33, khususnya di ayat ke-35, dugi ke ayat ke-37. Dibukakan lembar selanjutnya 38 sudah tentang Nabi Zakaria. Dan Nabi Zakaria adalah emangna, ya, Maryam. Betul, ya? Emangna siapa? Maryam. Nah, ibu bapak sadayana, Allah ngagunakeun kalimat begini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa ambataha nabatan hasana. Tanya, sakit tuh nya? Ya, wa ambataha nabatan hasana. Jadi ketika berbicara tentang proses bagaimana Maryam dilahirkan, bagaimana istri Imron, ibunya Maryam mengandung, saha, Bu? Mamahna Maryam teh saha? Umi Maryam. Atanapi mama Maryam. Terus siapa? Dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan Hana. Ya, Hana ketika mengandung Maryam, ya, dikisahkan bagaimana tuh runtutannya lahir tidak sesuai harapan karena diharapkan laki-laki dan niat untuk diwakafkan di Baitul Maqdis. Jadi kisah Baitul Maqdis itu, Bu, dulu, sekarang, hari ini, dan yang akan datang selalu melahirkan pejuang. Itu tentang kisah Baitul Maqdis. Ya, Cina tiasa ngaproduksi berbagai macam barang, tinggawitan kapal selam, ya, alat perang, alutsista, dugi ka urusan korek kuping, paniti, eta Cina hungkul tah. Leres, Bu? Kuku seueur ti Cina
made in Cina. Tapi satu yang tidak bisa diproduksi oleh Cina, ketangguhan. Itu hanya bisa diproduksi oleh Gaza. Mereka yang menjaga Baitul Maqdis sampai hari ini, dulu dan yang akan datang. Ya, makanya orang teh kedah seueur nganuhunkeun ka keluarga-keluarga muslim di Gaza, karena mereka adalah yang menjaga masjid yang menjadi kiblat pertama umat Islam, yang tidak dianjurkan oleh Nabi untuk rihlah, untuk traveling, kecuali ketiga masjid ini. La tasyuddur rihal, sahur Nabi. Ya, jangan punya keinginan kuat untuk mengadakan rihlah, traveling, ya waktu iman, kecuali ketiga ini: Masjidil Aqsa, Masjid Nabawi, Masjidil Haram. Ya, aya nu tos ngadoa ngarep-ngarep hoyong ka Masjidil Aqsa, Bapak Ibu sadayana, atanapi langkung ngarep ka Bali, ka Lombok, ka Pangandaran. Halo. Terus orang nyarios, atuh bah, Ustad, dak jauh. Emang lamun ka Pangandaran dibiayaan kusaha? Emang lamun ka Bali direzekian kusaha? Emang lamun ka Masjidil Haram diongkosan kusaha? Kusaha bu? Ku Allah. Ya. Jadi mudah-mudahan nu hadir dina waktos ayeuna dimudahkeun ku Allah kangge rihlah ka tiga masjid ini. Amin. Amin tanapi qabul. Oke, amin, bagus ya. Kalau ragu bu, amin ya gitu ya. Maka bapak-bapak, ibu-ibu sadayana ya, termasuk kisah jadi kisah Baitul Maqdis ini, wah, Infinity War. Barudak mana? Barudak pemuda. Ibu, bapak uninga film Infinity War? Ustaz uninga? Ya, itu film Avenger. Pertempuran yang tidak akan pernah berakhir. Ya. Maka pamit di bumi, Bu, Pak. Ya, salah satu cara mendidik anak, tempelkeun Masjidil Haram, tempelkeun Masjid Nabawi, tempelkeun Masjidil Aqsa. Ya, keun ari Masjid At-Tarahum ada katinggalnya masjid ieu mah nya Bapak Ibu. Tempelkeun supados urang ngajarkeun ka murang kali suatu saat ya kita bisa ameng sareng ka Al-Aqsa, ka Masjidil Haram, ka Masjid Nabawi. Ini pelajarannya penting, Mbak, karena kalau berbicara parenting, pengasuhan, tarbiyatul aulad, Baitul Maqdis, Palestina, Syam, itu selalu mengkisahkan orang-orang hebat iwat iman. Selalu mengkisahkan orang-orang hebat. Ya. Termasuk Maryam. Tapi kehebatan Maryam yang diceritakan bahkan menjadikan satu di antara 4 perempuan yang disebutkan oleh Nabi khairun nisa fil jannah, pangsai sayana istri engke di surga. Ya, itu ada 4. Sawa ibu-ibu Pak, dapang sayana istri. Ya, ibu-ibu siapa saja? 1, bisa deh door prize. Kayak, oh ya, yes, door prize doa we nya Bu. 1 siapa? Khadijah. 2 anak Fatimah. 3 Maryam. 4 Asia istri Fir'aun. Ya, walaupun abdi ge sok deg-degan pami kapungkur murang kali pun anak nu kahiji teh awewe ibu-ibu. Ya perempuan bade di pasian nami Asia teh engke sieun salakina siga Fir'aun. Teh janten padahal abdi teh kagum ka Asia teh. Kagum, Pak. Ini bicara ketangguhan perempuan. Siapa bilang perempuan teh lemah? Siapa bilang perempuan teh cengeng? Siapa bilang perempuan teh mudah rapuh? Dewatiman. Bicara Asia membuktikan bahwa perempuan bisa jauh lebih dahsyat daripada laki-laki. Makanya ibu-ibu kalau punya anak perempuan, ajarkan 4 kisah ini. Ya,
ulah nepi ka eleh ku Kim Jong Un misalkan geus budak geus gede ya apalna K-pop iwati man ulah ngalepatkeun murang kali salami ayeuna urang ka mana wae iwati man hadirkan di rumah kisah 4 ini ibu-ibu Khadijah, Fatimah, Maryam, Asia, yang mereka 4 perempuan dengan kondisi yang berbeda, Bapak Ibu sadayana, latar belakang yang berbeda, kelebihan yang berbeda. Khadijah jadi orang yang terbaik, tapi mereka sama, punya kesamaan yang sama. Sama-sama khidmat untuk agama, sama-sama lahir dari iman. Kehebatan Khadijah saya kusabab beunghar, tapi karena beungharan dina agama. Kehebatan Fatimah bukan gara-gara fakir, karena kefakirannya dibeli oleh Fatimah agar bisa berkorban untuk agama. Asia hebat bukan gara-gara suaminya kabawa viral gitu ya, sebab salakina jadi viral sanes, bukan gara-gara istana, harta, tahta, apalagi cuman Toyota, Avanza, Xenia, Agya, Ayla sanes. Tapi Asia terbawa hebat karena urusan agama. Termasuk Maryam. Maryam hebat karena mempertahankan kesucian agama. Dan unik Bapak Ibu sekalian, kehebatan Maryam itu berawal dari ketangguhan ibunya. Ini Syekh Mustafa Husain Ya'qub Dugika nulis satu kisah bagaimana ketangguhan Hana, ketangguhan ibu itu bisa mempengaruhi kepada kualitas anak. Pada kami ya punten Bapak Ibunya ya kisah-kisah pengasuhan teh sok janten abina seueur ngemut gitu ya. Aduh punten nyukeun cai ya punten. Abina. Sok terharu gitu, sok isi nyalira ya. Matak tibatan loba nuntut budak, pami urang terang kisah-kisah ya. Mungkin barangkali lebih baik kita banyak beristighfar ya waktu iman. Karena ternyata kisah-kisah pengasuhan itu berawal dari orang tua yang Masya Allah. Termasuk Maryam Bapak Ibu sadayana. Nah, kisahnya panjang Bapak Ibu, tapi kemudian ya Allah si kisah singkatnya menjelaskan ketika Maryam itu lahir, ayahnya, siapa ayahnya teh? Ulah nyebutkan bapak Maryam, Abi Maryam. Ya. Iya Imron ya, nyata Imron. Kade Ali teh keluarganya Ali Imron, keluarga Imron. Sanes nami urang, nami Ali sanes ya. Tapi keluarga Imron. Imron ayahnya sudah wafat. Sehingga ketika lahir itu orang-orang menginginkan menjadikan Maryam sebagai anak angkatnya. Ya, dalam beberapa kisah dugika diundi siapa yang berhak untuk menjadi ayah angkat atau orang tua angkat? Ya Maryam, ayah angkat ya Maryam. Ya, walaupun pada akhirnya adalah kaemangna nyarira nyata Nabi Zakaria wa kaffalaha Zakaria. Maka Zakaria alaihi salam menjadi penanggungnya. Ibu-ibu, tapi saat acana Allah menggunakan kalimat bapak-bapak sadayana wa ambataha. Nabat. Pami dina sebagian terjemah Allah mendidiknya dengan pendidikan yang terbaik. Ya, padahal anbata teh menumbuhkan, biasa nama dianggap karena pepelakan. Matakwe nabati di urang gedenya nabat itu adalah tumbuhan. Ya, tapi Allah menggunakan dalam konteks mendidik dengan kalimat wa anbata. Allah langsung mendidik Maryam. Ya, wa anbataha. Allah langsung mendidik Maryam. Ya, padahal pami orang ningali asli kalimat anbata itu adalah menanam atau menumbuhkan yang kaitannya dengan tanaman. Seolah-olah Allah ingin memberikan sebuah tasawur, cara berpikir kangge urang, satu mindset, pemahaman kangge urang, mendidik sama dengan menanam. Kartos Bapak Ibu saudara. Seolah-olah Allah ingin memberikan pemahaman ke orang bahwa ngadidik teh sami sareng pepelakan. Maka ya, setiap tanaman perlu tahapan.
Ya, bapak-bapak, ibu-ibu anu gaduh pepelakan rupina tiasa langkung memahami kalimat pendidikan. Kami disebutkan mendidik sama dengan menanam, itu masya Allah seueur variabelna nya. Ya bapak sadayana, seueur unsurna sehingga membuat bapak ibu sadayana emutana siga kana pepelakan. Di antawisna naon? Ketika mendidik sama dengan menanam, satu berarti tidak berlaku lebih cepat lebih baik. Terus Pak? Ya. Oh lebih cepat lebih baik, belum tentu. Semua ada tahapan. Ya, malah lamun rusuhan di pepelakan teh. Laras teh Bu, laras teh Pak. Ieu teh naha menika can buahan wae. Hei, cau karek dipelak 2 minggu make jeung hayang buahan atuh. Cau mah 3 sasi, 4 sasi. Laras teh Pak, bila-bila Pak. Abdi tara pepelakan soalna. Laras teh Ustaz. Ustaz oge tara di sami. Ya. 1 tahun tuh komode iwatu iman. Sauna udah apa? Subhanallah iwatu iman. Ini baru 1 bulan, dia hoyong langsung buahan. Disengsirikeun ke tukang pepelakan mah iwatu iman. Tomat misalkan ya. Tomat sabaraha sasi, Pak? 3 sasi aya? 3 sasi pas sasi, 3 sasi pas sasi. Iwatu iman. Masyaallah. Punten itu tukang enggak sharing. Ya, abdi resep Pak. Ya, hiji waktos abdi diajak panen nih waktu man ku rencangan di Pangalengan. Nya tempo panen mah ngiring abdi teh nya gitu nya. Ya ada apa namanya? Ada udang di balik tomat gitu ya. Ya, emet tiasa bekal ya waktu iman. Da ngajakna panen gitu ya. Dalam mun ngajakna bari malak mah simkuring insyaallah moal ngiringan. Ya diajak panen. Masya Allah ya waktu iman. Kan blok anu ieu dinten ayeuna, blok anu itu dinten ayeuna. Masya Allah abdi ngalenyepan Pak. Allahu Akbar. Ya. Berarti pami mendidik sama dengan menanam tak berlaku lebih cepat lebih baik. Tidak berlaku. Semua punya tahapannya. Maka pami orang terterang tahapan, mohon maaf, yang terjadi adalah rusak tanaman itu. Terus ya? Tapi abdi bade ngajak tafakur ya, ngajak apa namanya itu ngalenyepan ke bapak ibu terutama nu gaduh pepelakan mangga anu sok pepelakan mangga sharing ya bapak ibu sadayana. Cing hikmah naon wae tah tina pepelakan teh sehingga Allah ngaibaratkeun mendidik sama dengan menanam. Sampai Imam Al-Ghazali nguningakeun pendidik itu sama dengan petani. Sorry Imam Al-Ghazali Pak. Ya, artosna naon? Benihna tos. Ya, benihna tos aya. Urang mah tekan ngadamel benih. Ya, hartosna ketika mendidik sama dengan menanam, poin yang kedua selain tidak berlaku lebih cepat lebih baik, yang kedua setiap anak itu sudah punya fitrahnya. Setiap urang kali teh Pak tos gaduh potensina. Potensi iman tos aya. Potensi diajar tos aya, potensi bakat tos aya di waktu iman. Setiap murang kali nu lahir ke alam dunia, nu dilahirkan bapak ibu sadayana tos aya potensi kasayanana. Nah, sebab murang kali urang hamba Allah anu disiapkeun kangge ngurus ieu alam semesta ku ridona Allah. Allah tos nyiapkeun potensina, urang kantun numbuhkeun eta potensi sehingga aya buahan kangge ngamanfaatkeun dunia sareng akhirat. Maka poin yang kedua Pak, pami mendidik sama dengan menanam. Lewat iman. Ya, potensinya sudah ada. Jadi pamininggal murang kali teh punten. Ya, betul secara wawasan, secara ilmu la aliman Nawawi, tidak ada manusia yang dilahirkan sudah jadi tahu tak aya. Ibu atau teu lamun orok namanya dilahirkan jual mama gitu. Bade atoh bade ruas. Bade atoh bade lumpat. Tiba-tiba pas borojol, ayah gitu. Ya, bapak ibu tak aya. La ta'lamuna syai'an. Di surat An-Nahl gitu kan? Kamu tidak tahu apapun. Sorry Imam An-Nawawi, la yuladul mar'u aliman. Enggak ada orang yang dilahirkan itu tahu, enggak ada. Tapi tidak tahu bukan berarti tidak potensi. Ke atasnya
Jadi ketika kita lihat orok, ketika lihat anak, ketika lihat kita manusia pada umumnya dan anak pada khususnya, maka dalam mindset kita Bapak Ibu sadayana dina emutan orang, iya budak geus aya potensi iman, potensi diajar, potensi bakat. Tos aya Pak. Sarasna mah taya murang kali kedul taya Pak. Jalmi kedul taya sarasna mah. Karena buktina fitrahna murang kali mah potensina murang kali mah diajar. Ibu kantos ngajarkeun ngorondang ka murang kali. Ayo Dede sekarang di minggu ayeuna diajar ngorondang. Ya, minggon ayeuna diajar nangkuban. Ya, Ibu kantos? Kenapa? Karena anak punya potensi belajar. Ya. Gaduh Pak. Tahap pendidikan itu rusak, murang kali teh hancur karena potensinya dirusak oleh proses pendidikan yang abai dengan fitrah anak. Bade di sekolah, bade di bumi. Terus sakedik sekolahan anu ngarusak ihwatu iman potensi diajar murang kali. Terus sakedik sekolahan ngarusak potensi iman murang kali. Terus sakedik ya sekolahan yang ngarusak potensi bakat murang kali. Ya. Karena tadi mendidik sama dengan menanam, semua punya potensinya. Tugas kita adalah menumbuhkan. Malihan punten ya, sapedaksib kuring mah punten tukang pepelakan. Kadang kawis ya iwatu iman pupukna ge tiap pepelakan tiasa benten ya. Leres teu? Ya iwatu iman. Semua punya treatment tertentu. Ya gaduh stimulus anu benten-benten Bapak-bapak. Kenapa? Karena setiap anak punya potensi yang berbeda. Maka iwatu iman rahimani Allah wa yakum, satu, lamun mendidik sama dengan menanam. Urang ngalenyepan tadi tadaburi Quran surat Ali Imran ayat ke-37. Ya, maka yang pertama tidak berlaku lebih cepat lebih baik. Semua ada tahapan. Yang kedua, Bapak Ibu sadayana setiap anak gaduh potensi. Karena pepelakan mah ya urang mah iwatu iman tos aya benihna, tos aya sikina kantun ku urang kumaha ditumbuhkeun. Nu katilu, tidak berlaku lebih banyak lebih hebat. Langkung sae. Ya. Ibu-ibu punten kalbet anu teu tiasa gaduh pepelakan teh iwatu iman. Ya teu tiasa teh lemesna ya. Da lamun aslina mah kedul. Gaduh pepelakan teh ibu-ibu. Resep ninggalna tapi alim ngurusna gitu ya. Hiji waktos di pasihan naonnya bunga naonnya tuhnya bunga wae abdi terang iwatu iman. Ya, wah semangat abdi teh papelakan, tatanggi gaduh domba disungkeun ku abdi teh tai domba ya. Naha da teh pupuk cenah. Alhamdulillah hijikeun jeung taneuh ku abdi teh. Emutan abdi loba pupuk beuki alus ya. Tuhnya. Ya. Abdi teh pupuk waktu iman. Alhamdulillah dua dinten bae. Bae siapa ya? Abdi tadi sering-seringkeun ku tatangi. Atuh bah tinggal atuh cenah. Cetekan ieu pupuk cenah gitu. Allahu Akbar. Bu, Pak, para asatidzah, begitulah pendidikan. Tak berlaku lebih banyak lebih hebat. Semua ada tahapannya. Inilah pentingnya at-tadarruj fi tarbiyah. Inilah pentingnya kebertahapan dalam mendidik. Ya. Maka Bapak Ibu sadayana, ini yang harus kita lakukan karena ada sunnah tadarrujiyah. Ya, ada contoh kebertahapan, ada hukum kebertahapan. Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun alam semesta 6 masa. Ya, Al-Qur'an lungsur 23 tahun. Beres? Munajjiman, mufarriqon. Ya, dicicil ihwatu iman. Padahal stok Al-Qur'an yang akan diturunkan sudah ada karena Al-Qur'an turun 2 kali. Dari Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah atau nabi ke langit dunia, ya. Dari langit dunia ihwatu iman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara bertahap. Beres Bapak Ibu sadayana? Ya dicicil bertahap.
Nabi Muhammad SAW ngawitan di Mekah duwi ka di Madinah bertahap. Syariat ditaklifkan bertahap. Semua iwatu iman menunjukkan sunnah tadarujiyah. Ada sunnah kebertahapan, ada hukum kebertahapan. Ya, gradual. Wah, kebertahapan. Termasuk dalam pendidikan. Tah kajantanana ulah sapertosim kuring. Semangat mepelakan nih waktu mah saking semangat. Ya, pupukna langkung seueur waktu iman tiba akhirna paeh. Itu terjadi di dunia pendidikan. Potensi tidak muncul, potensi tidak berkembang, potensi itu rusak, potensi itu iwatu iman rapuh. Bukan gara-gara tidak terdidik, lain gara-gara tersakola, sanes gara-gara tengaos, sanes gara-gara ibu bapana henteu soleh. Abdi nyarios kapayunan bapak ibu nu ahli pangaosan. Urusan teladan selesai, abdi mau ngabahas bapak ibu sadayana. Tapi sering sekali semangat kita mendidik anak abai dengan kebertahapan ini. Kita ingin anak lebih cepat, lebih baik, padahal belum tentu baik Bapak Ibu sadayana. Maka yuk Bapak Ibu sadayana pahami kebertahapan supados urang tiasa ngahasilkeun buah anu sae. Ya. Supados tiasa ngahasilkeun buah anu sae. Ketidakbertahapan itu menyebabkan potensi yang ada itu hancur. Pak Bu, sapendek sim kuring, sapendek pemahaman sim kuring, sakapendak anu ku sim kuring kaalaman teu aya murangkalih usia PAUD, usia 5 tahun, 4 tahun nu gaduh cita-cita awon. Tampi sedih. Ibu sadayana teu aya. Abdi serius ngadeg. Ibu-ibu bapak, abdi punten ngadegnya teu sawios. Bapak ibu sadayana teu aya kali anu gaduh cita-cita naon. Ini punten ya penak sim kuring. Anak durhaka ada. Padahal sama-sama saya anak durhakanya ya anak teh dalam pengertian anak status anak durhaka aya. Tapi pami anak dalam pengertian apa namanya posisi sebagai anak orang dewasa gitu ya. Teu aya sama-sama. Kenapa? Karena selama anak itu bapak ibu sadayana satacan dewasa, maka tidak dihitungkan ya satacan balik, ya, maka tidak dihitungkan sebagai dosa selamanya, laras ya. Tapi kalau disebutkan anak, maksudnya adalah anak statusnya sebagai anak, ya walaupun orang dewasa, tak aya istilah anak durhaka. Kenapa Bapak Ibu sadayana teu aya murangkalih nu cita-citana awon ka ibu bapana? Sepakat tuh Bapak Ibu sadayana? Aya murangkalih nu cita-citana awon, misalkan bapak naros ka murangkalih usia 5 tahun. Engke tos ageng bade janten naon? Sigana mah ribut lah jeung bapak unggal poe lah. Aya Pak anu gaduh cita-cita murangkalih siga kitu. Sakapenak sim kuring Bu teu aya murang citana sapertos kitu. Bapak Ibu sadayana margi sadayana murangkalih gaduh fitrah nu sae. Bade punten bade ka ibu kandung, ka ibu sambung ihwatu iman. Kadang kawis pami murangkalih tidak tahu apa-apa ihwatu iman, dia punya kasih sayang yang luar biasa. Ya, maka bapak siap gaduh kanyaah ka ibu ramana. Tapi mohon maaf, potensi itu dirusak dengan proses pendidikan salah, tidak kebertahapan. Maka yuk orang belajar aina masuk bagaimana ya kita melakukan kebertahapan itu. Bapak Ibu sadayana, ya kebertahapan usia ini yang pertama. Karena kita harus paham, ya kebertahapan usia setiap fase gaduh tuntutannya masing-masing. Dina Islam punten ya anu kacana kusim kuring ya terutama bil khususna dina konsep fitrah based education atau pendidikan berbasis potensi atau napi fitrah. Murangkalih teh dibagi ku 3 fase. 0 sampai 7, 7 sampai 10, 10 sampai 15. 15 itu adalah usia maksimal anak sudah balik menurut para ulama. Ya, walaupun targetannya saya 15 tahun selama, tapi usia baligna. Oleh karena itu pami ditaros apa targetan pendidikan anak? Maka targetan pendidikan anak adalah menyiapkan anak untuk jadi dewasa. Karena Bapak Ibu, jadi Pak ditaros apa targetan pendidikan anak? Targetan pendidikan anak mah siap jadi dewasa, siap mandiri, siap untuk menanggung taklif. Ari urang teh punten seueur
orang teh diajarkan taklif syar'i tapi tidak menyiapkan anak jadi mukallaf. Karena Bapak Ibu, seueur urang teh ngajarkeun ka urang kali taklif syar'i, taklif teh beban syar'i, salat. Malah alhamdulillah saking rajina urang makan alhamdulillah TK oge tiasa naik haji kan ya. Walaupun statusnya haji soreang. Ya, Bapak. Saking urang teh semangat memberikan taklif syar'i ka urang kali. Ya, tapi wis urang ya urang seueur ngajarkeun taklif syar'i ka urang kali tapi tidak menyiapkan anak jadi mukallaf. Ya mukallaf anu dibebani karena taklif syar'i itu adalah bebannya, ya mukallaf adalah orangnya. Maka jangan heran kalau taklif syar'i sering diajar anak tidak disiapkan mukallaf, maka jangan heran kalau taklif syar'i itu tidak ditegakkan. Hatta sholat yang paling sederhana, yang paling ringan pengorbanannya, aqallut tadhiyah, itu tidak dilakukan oleh anak yang sudah dewasa. Kenapa? Karena kita fokus mengajarkan taklif syar'i tapi hilap orang menyiapkan anak jadi mukallaf. Biasa dibentenkan Bapak Ibu sekalian taklif dengan mukallaf. Ya, mukallaf makan isim maf'ul merenya gitu ya. Yang dibebani iwatiman taklif adalah pembebanan. Maka kami orang berbicara tahapan, hilangkan mindset mendidik sama dengan menyekolahkan. Hilangkan, Pak. Ya, urang mah ngadidik teh ti SD, SMP, SMA. Bahkan di urang mah aya pemahaman lamun nikah teh strata pendidikan. TK, SD, SMP, SMA, kuliah, nikah. Padahal kayak urusan nikah sareng strata pendidikan. Ya, dianggapnya lamun strata pendidikan makin tinggi, rumah tangga makin mapan. Henteu Bapak Ibu. Tidak begitu ceritanya. Lamun dianggap misalkan kecerdasan intelektualnya makin tinggi atau napi strata makin luhur, berarti tingkatan akademiknya makin tinggi, berarti pernikahannya makin mapan. Tuh. Maka Bapak Ibu sadayana urang nyata dugi ka usia 15 tahun. Siapkan anak sampai usia 15 tahun. Usia 15 tahun, maka salah satu ciri kedewasaan adalah siap menikah. Bukan cepat menikah, tapi siap menikah. Benten ya. Maka Allah nguninggakeun punten. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nguninggakeun ada dina kitab Bulughul Maromnya, kitab fikih nikah. Kapungkur abi nu diajar fikih nikah teh kelas 2 muallimin. Ya, bab kitabun nikah. Bab anu kahiji nya babul jima. Bab jima kelas 2 muallimin. Matak jangar ajarna kayak gitu. Ya, sebab ilmu nanggeus aya meraktekeunna teu bisa. Nenggara cadas ihwatu iman. Ya, maka niatan sim kuring beres muallimin amalkeun. Alhamdulillah iwati iman tiasa kaamalkeun. Reng saya sekolah amalkeun ya. Nah iwati iman lieur Pak, loba teuing ilmu teu diamalkeun teh. Panas iwati iman. Kamu lamun babul jima geranya. Aduh ya Allah. Maka Bapak Ibu sadayana, salah satu ciri kedewasaan saur para ulama adalah siap menikah. Maka Nabi nguninggakeun ya syaros syabab. Leres? Wahai para pemuda, manistatul ba'ah barang siapa yang sudah mampu al-ba'ah. Imam As-San'ani nguninggakeun apa itu al-ba'ah? Al-ba'ah adalah al-jima. Iwatiman. Ya, dan cirinya iwatiman Bapak Ibu sadayana, laki-laki karena baliknya sudah ihtilam, beres. Kemudian ibu-ibu murangkali istri tandanya adalah sudah haid. Ya, laki-laki sudah siap membuahi. Anak perempuan sudah haid siap dibuahi. Itu adalah sebuah proses ihwatu iman, ya, kebaligan seorang hamba Allah. Ya, maka Bapak Ibu punten ari murang kali pamegat urang tiasa request teh. Ya AA ulah waka ngimpinya, ya ngimpi basah mah engke kuliah semester 4 nembe tiasa. Ayeuna mah ulah waka. Ari mimpi basah naon Pak? Ihtilam. Mimpi seks. Betul. Ya, keluar air mani. Ya, maka Bapak Ibu sadayana ini bukan sesuatu yang buruk. Bayangkan murang kali usia 14, usia 13 terus tiasa ihtilam mimpi basah. Terus ku urang teu diajarkeun materina, ku urang diajarkeun ilmuna. Gasna tarik remna teu aya. Naon nu kajantenan? Tabrakan. Jangan herankan kenapa masalah remaja ya, belum lagi stimulus tontonan, belum lagi akses pornografi, belum lagi ihwatu iman yang memudahkan untuk bisa berinteraksi dengan lawan jenis. Clear kan Bapak Ibu? Bertumpukan masalah
Hari ini banyak lembaga pendidikan Islam yang jauh usia SMP murang kali kena diajarkan pendidikan seks. Bahkan pendidikan seks itu selesai semenjak dini, Bapak Ibu Sadayana. Urusan gender, kamu laki-laki karena kamu punya penis, kamu perempuan karena kamu punya vagina. Bahasa fisika bahasa Sunda ngange wios ustad, wios tesa wios. Yang penting adalah ulah nyebutkeun bahasana lamun taya barangna, kan gitu. Ulah ku bahasan ulah ku lemes, laku lemes we cenah ustad. Nah eta tititna tutupan, eta palaur titit. Kumaha lamun tatangga urang gaduh hayam keur maraban hayam kur titit kur titit. Cek budak teh, mamah padani banyak tititnya ya. Duh, kan bahaya. Kami orang alim nguping bahasa Sundana, ya bahasa fisika. Tidak punten. Tesawios dikenalkan. Kenalkan gender, Pak, Bapak Ibu Sadayana. Kemudian udah dewasa sudah bicara tentang interaksi suami istri. Kenapa? Karena pada waktu itu anak disiapkan untuk memasuki usia pernikahan. Syabab, pemuda. Maka saras nama dina Islam tak ada istilah remaja. Saras nama ya remaja itu, Bapak Ibu Sadayana, itu adalah ya serangan Barat karena melihat Barat kondisi pemuda ya yang di usia belasan tahun itu punya karakter labil, melawan, sehingga Barat kemudian mengekspor pemahaman remaja itu kaum muslimin. Dalam Islam daya, Pak, sudah dewasa ya, sudah anak muda, sudah anak-anak pemudi. Bapak Ibu lu resep maca, tiasa maca buku ya karangan Dr. Khalid Asyantut ya, dia dosen Ummul Qura, judul kitabna Tarbiyatul Syabab lil Aba'i wad Du'at, pendidikan pemuda untuk orang tua dan para dai. Supaya kita melihat Bapak Ibu Sadayana dan menyiapkan anak-anak itu setelah anak-anak itu dewasa, teh remaja. Tapi dengan sistem persekolahan nu aya, mohon maaf, kadangkala mindset orang dari anak jadi dewasa teh tebih. Ya. Akhirnya apa? Mohon maaf. Punten Bapak Ibu Sadayana pamit sama menanam simkuring bayana Rasulullah mupalakan tos asak diala ulah. Lamun orang gaduh buah tos asak diala ulah, diala. Lamun teh diala burukan antanapi ku kalong leres deh Pak, busuk sami pendidikan siga kitu Bapak Ibu Sadayana. Anak sudah siap dewasa tapi masih dianggap anak-anak busuk, Pak. Oh, ihwatu iman. Mohon maaf, Pak. Ya, termasuk lembaga pendidikan pami abdi bade ekstrim punten pisan. Terkadang lembaga pendidikan berkontribusi kepada permasalahan remaja. Kenapa? Karena menganggap mereka masih anak-anak. Cara ngomongnya kamu rangkali SMA, siga kamu rangkali SD. Nitahna ke budak SMA, siga ke budak SD. Iwatiman. Kenapa? Karena persepsi kita dia masih anak-anak, anu kudu dihuapan, anu kudu dipasieun terang. Dan kita tidak siap untuk berbeda dengan anak-anak. Akhirnya apa? Karena kita menganggap masih butuh ya arahan. Padahal mereka sudah siap. Ya, iwatiman. Maka pamit ditaros, naon targetan orang ngadidik murang kali? Targetan ngadidik murang kali adalah siapkan anak jadi mukallaf, siap melaksanakan beban. Bapak Ibu punten, ieu cai isina mung 200 mili, botolna ya ieu 600 mili. Kartos ya Bapak Ibu Sadayana. Punten ya Pak, punten ya. Ku abdi dialungkeun. Contoh ya mah. Ya. Dialungkeun dia. Punten ya Pak nya, dialungkeun. Insyaallah cai anu 200 mili ya masih tiasa terlindungi. Kenapa? Di wadahna ku botol. Ayeuna China henteu 200 mili Pak. China saleter, tapi sanes ku botol diplastikan. Ya, kurang dialungkeun. Pupeus teu Pak? Itulah perumpamaan ketika kita abai menyiapkan mental tapi terlalu banyak kita mengisi konten kepada anak. Diajar itu, diajar ieu, tahu itu, tahu ieu, hafal itu, hafal ieu, khatam kitab itu, hafal kitab ieu. Tapi kita abai menyiapkan mental anak. Kita
tak abai menyiapkan mental anak wadahna. Maka jangan heran kalau Bapak lihat misalkan kita lulusan pesantren ya Allah, tapi Gusti nu agung menikah mandiri-mandiri. Mohon maaf Pak, masalahnya mendewasakan atau tidak, mendidik mentalnya atau tidak. Ya, dididik tidak mentalnya, disiapkan tidak mukalafnya. Hari ini pendidikan lebih banyak, mohon maaf Pak, ya teu sakedik anu seueur ngisi kontenna, ya tapi abai menyiapkan mentalna. Matak abdi mah ningali sepuh kapungkur, pendidikan kapungkur teh luar biasa kerenna. Nah, sebab mentalnya dibangun, kontennya diisi. Matak teh heran usia remaja sudah dewasa. Kenapa? Karena pembangunan mentalnya diperhatoskeun. Bapak Ibu sadayana teh diabaikeun. Ya, disangkana diisi seueur konten teh, diisi seueur informasi, diisi seueur wawasan, diisi seueur keterampilan. Oh, tiba-tiba anak teh dewasa. Henteu, Pak. Punya ranah yang berbeda. Maka Bapak Ibu sadayana jangan lupakan untuk menyiapkan mental anak. Ya, itulah yang dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW kepada para sahabat. Maka Rasul sebelum mengarahkan muyul ningan muyul, ya, sok aya dengan ngaji muyul, ngaji tuyul. Bapak Ibu sadayana muyul teh kecenderungan. Maka Rasul itu sebelum melakukan kecenderungan para sahabat, maka Rasul itu mendewasakan dulu para sahabat, menyiapkan para sahabat punya mental yang baik, lalu kemudian diarahkan sesuai muyulnya. Muyul teh kecenderungan para sahabat. Oh iya alus dina bahasa. Zaid bin Sabit nembe terang sababaraha surat ihwatu iman san hatam surat, tapi kemudian lebih diajarkan pendidikan bahasa asing. Oh ningali Khalid, oh ningali Mus'ab, oh ningali Umar, oh ningali Zaid, semua punya kecenderungan yang berbeda. Ku Rasulullah diarahkan. Tetapi sebelum Rasulullah melatih mental para sahabat. Seperti apa dan bagaimana? Saksikan episode berikutnya. Dahsyat Pak. Oh kieu pendidikan Nabi teh geuningannya. Ya, pantesan ketika Nabi wafat ihwatu iman, anak-anak muda itu Masya Allah, ya, bisa hebat di bidangnya masing-masing. Karena Rasulullah menyiapkan konten, menyiapkan mental. Maka ketika diisi itu lebih terlindungi. Karena Pak kabir yang saya pengawasan, punten yang saya pengawasan, ya, bumi terasa ya abdi teh ihwatu iman ngobrol sareng ramana. Pak, barudak ayeuna mah loba dalil goreng kawani cenah. Aduh, ya urang beres ceramah cenah. Ya, asa ka urang ieu mah. Ya, barudak ayeuna mah cenah loba dalil goreng kawani. Ah, diudah gue abdi teh. Da baheula juara debatnya ihwati mah. Maksudna kumaha Pak cenah gitu. Oh cenah ayeuna kalakah we ngapalkeun Quran loba cenahnya, tapi gawe karek sautik nyeri hate ku babaturan eureun cenah gitu. Ya. Kemudian cenah ngalewat ka astana kalakah we hafal juz 30, juz 28. Ngalewat ka astana ngabirigidig cenah. Nah jero hate abdi aing eta gitu. Ya di kapungkur sateatan terang di curug teh di kurilingan ku astana Jon, tapi nuju ngaronda ngobrol jeung sepuh urang teh cenanya di kurilingan ku astana ti mimiti Ciapus nepi ka Empang aya 5 semenjak eta abi lamun wangsul ngaos rada luak liuk ieu teh. Tapi poinna Bapak Ibu sadayana kusim kuring katampi heueuh oge teh barudak ayeuna mah loba dalil goreng kawani. Maksudna Pak abdi ngartos sanes mencela Qur'anna sanes mencela konten pendidikanna sanes, tapi abdi ninggal itu adalah tentang pembangunan mentalnya. Allahu Akbar. Tidinya abdi menemukan benang merah. Mending apa benang merah? Dina mushaf Quran ini. Tidinya abdi menemukan benang merah ada kaitannya dengan konsep pendidikan Nabi. Allahu Akbar. Maka pami ditaros ihwatu iman punten pendidikan murang kali siapkan mereka untuk punya jadi mukallaf,
bangun mentalnya iwat iman. Ya, sehebat apa Pak punten, tapi pami tadi di wadahanana tumbuh dina mental anu rapuh, mohon maaf iwat iman, tidak akan berbuah. Ya, tidak akan berbuah Bapak Ibu sadayana. Maka ieu kedah jadikan perhatosan orang. Kebertahapan anak sebelum dewasa 0 sampai 7. Nah, 0 sampai 7. Margi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun kalimat 7 nalika miwarang salat. Muru auladakum wa huwa sab'u sanah wadribuhum wa huwa asyru sanah. Perintah anakmu untuk sholat usia 7 tahun. Angka 7 tah. Nah bet 10 wasdribuhum asyru sanah. Teungeul tah lamun 10. Jebrod lamun 10 tahun can sholat bae mah. Teras nah usia 15, nah usia 14. Sebab para ulama nguningakeun ya rufi al-qalam, ya tidak ditulis sampai ihtilam. Ihtilam itu adalah tanda balik. Ya Imam Syafi'i ngambil pendapat maksimal 15 tahun usia balik. Maka yuk Bapak Ibu siap-siap ya, kan kebertahapan. Tadi lamun teh urang pepelakan cau teh aya nu 4 sasi, aya nu bahkan 1 tahun, cing atuh karek 2 sasi mah ulah diarep-arep panen. Urang mah budak TK geus diarepkeun ahli. Ya, lamun budak urang can ahli, ningali budak batur ahli rada panas. Ya, budak batur geus leuwih hebat usia 7 tahun, 8 tahun geus boga keahlian. Urang atuh iman tegenah hate, budak urang can bisa. Pak, Bu, mohon maaf. Kalau itu fase akar, jangan berharap batang. Pak menuju fase batang sarang daun, jangan berharap buah. Kalau sudah ada buahnya, ulah diengkekeun, enggal cabut, enggal ala supados tiasa diraoskeun amisna. Masya Allah. Ada pertanyaan? Dibuka sesi pertanyaan tuh. Untuk, oke. Sekedap di 5 menit deh Bapak Ibu sekalian. Maka kebertahapan usia ini penting, Pak. Tahun, mohon maaf, tidak ada taklif syar'i. Tidak ada taklif syar'i. Yang ada adalah hak syar'i. Nah, saya Abdul Karim Zaidan itu menulis hak syar'i teh anak boleh tidak melakukan syariat. Barangkali iwatiman istri sataacan 7 tahun boleh untuk tidak nutup aurat. Tidak ada paksaan dalam ibadah, tidak ada kedisiplinan. Jangan dibenturkan dengan adab. Tumbuhkan fitrah anak di usia itu. Kebutuhan di usia itu adalah egosentrisnya tuntas. Maka mohon maaf, jangan terlalu banyak dituntut di anak usia 7 tahun. Ya, selama tidak membahayakan dirinya, selama tidak membahayakan orang lain, keun kumaha manehna iwatiman ulah seueur dicarek. Karena semakin anak banyak bergerak, semakin anak banyak bereksplorasi, semakin anak banyak tahu, maka akan semakin banyak pengalaman. Ya, Bapak Ibu sadayana, mana teh kedah 2. Ya, neuronnya Bapak Ibu, sel saraf dalam otaknya itu makin banyak tersambung ketika anak banyak bergerak. Ya, Bapak Ibu sadayana, maka usia 7 tahun mohon maaf jangan terlalu banyak dibebani, apalagi dengan kondisi akademik yang memberatkan. Karena akademik yang memberatkan itu menstimulus hormon-hormon dewasa itu muncul. Maka jangan heran kalau baliknya lebih cepat daripada akilnya. Kenapa? Kadangkala proses pendidikan menuntut anak untuk dipaksa keluar hormon-hormon kedewasaan tersebabkan beban akademik yang terlalu berat. Pelan, Pak. Pelan, Bu. Ya. Yang penting targetannya anak bahagia, bisa seri, bisa happy, tos iwatiman. Ya, itu targetannya. Kemudian diajarkan gak, Bah? Diajarkan. Distimulus, tapi tidak ada pendisiplinan, tidak ada hukuman di anak usia 7 tahun pertama. Sepakat Bapak Ibu sadar? Kartos ya? Ya, pelan iwatiman. Ya, apalagi diajar adab, dipaksakan, atau lebih 4 tahun iwatiman. Sholat kurang teh hudang diangkat ke jamban diwuduan kurang teh itu sholat subuh sholat jenazah iwatiman diibakan saking semangat ya atau napi ibu-ibu iwatiman ya ibu nah mereka umbak amek itu ngagogakeun murang kali teh Pak Ustad ya pami murang kali teh sholat teh neraka sakor
Abi ningali murang kali tibra we hese digugahkeun teh tetes geus kabakaran cenah gitu. Atau ku abi enggal digugahkeun, enggal dipaksa, enggal ditarikeun supados murang kali enggal gugah. Pertarosan sim kuring, Bapak Ibu hoyong murang kali tiasa salat atawa hoyong murang kali cinta. Halo, Bapak Ibu hoyong murang kali tiasa salat atawa hoyong murang kali cinta salat? Pami tiasa salat mah gampang. Hoyong metode praktis murang kali tiasa salat? Hoyong Pak, gampang. Salat siah lamun teu digantung ku aing, insyaallah ya wati mah. Enggal salatna, enggal ngabohongna. Ya iwati mah. Malah sakapeung mah urang nita salatkan sok rada enggal. Enggal tete enggal salat bager, enggal. Enggal ka kamana HP, enggal salat bager, matak salatna ge enggal. Ya. Usia 7 tahun ada pendisiplinan, apalagi belajar adab. Adab penting watiman, tapi distimulus. Jangan mulai dilatih, didisiplinkan, apalagi memakai hukuman teu aya gaduh hak syar'i. Jangan dibentuk. Anak tidak mau berbagi, iman, ulah didalilan. Unfik alaik. Mana koso sodakotun min malin. Berbagi so enggal bagi. Enggal dipaksa kurang teh. Mohon maaf, adab yang paling tinggi adalah kepada Allah dan itu adalah salat. Salat aja diperintahkan 7 tahun nih watiman. Semenjak kapan kita mendidik anak cinta salat? Semenjak dalam kandungan. 7 tahun perintahnya, cintanya semenjak dalam kandungan. Diajak sholat, pendidikan cinta sholat. Dikenalkan Allah, pendidikan cinta sholat. Dibacakan kisah Nabi sebelum 7 tahun, itu pendidikan cinta sholat. Baru usia 7 tahun ada amrun, ada perintah. Malah tersakedik murang kali teu dipiwarang usia 7 tahun tos hayang sholat. Nalika ku urang sering dikenalkan Allah, nalika ku urang sering diceritakan Rasulullah. 7 tahun Bapak. Siap-siap Bapak Ibu sadayana. Maka 7 tahun adalah fase yang boleh dibenturkan dengan adab. Sampai 7 tahun mulai itu bertahap. Bapak Ibu sadayana, 7 sampai 10 tahun mulai dikekang, mulai latihan, mulai capek, mulai membersamai, mulai diemutan, mulai dikontrol. Begitu Pak, Bu. Usia 7 tahun sampai 10 tahun mulai urang seueur pelatihan ke anak.